Oke baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oke baik kita lanjutkan ya untuk laporan keuangan dari PT Sejahtera dengan menggunakan MyOp Accounting Oke dimana untuk pertemuan sebelumnya kita sudah bahas atau kita sudah input dokumen transaksi sampai pada dokumen nomor 5 Nah sekarang kita akan lanjutkan untuk dokumen uh, transaksi nomor 6 dan seterusnya sampai dengan selesai Oke, baik yang pertama kita akan coba dok, uh, input to dok, untuk dokumen nomor 6 Di sini ada bukti memorial ya, ada bukti memorial. Oke, saya besarkan sedikit biar tidak terlalu kecil. Ya, ada bukti memorial di sini untuk dokumen nomor 6 Ada bukti memorial di mana isi dokumennya adalah bahwa berdasarkan nota retur RNP 3.12 Street 12, mohon dikirim kembali atas barang yang dibeli dari PT Nusa Indah. Artinya di sini ada retur atas barang yang kita beli. Di sini tertanggal 5 Desember dari PT Nusa, PT Nusa Indah berarti untuk dokumen nomor 6 ini adalah retur pembelian dari transaksi pembelian secara kredit nomor 5 atau dokumen nomor 5 ini. Oke, baiklah untuk menginput adanya retur pembelian di sini caranya adalah kita masuk ke menu purchase, kemudian masuk ke enter purchase, Oke, lalu kita panggil nama suppliernya di sini adalah PT Nusa Indah berarti yang ini. Oke, kita use. Lalu selanjutnya untuk terminnya sendiri karena ini retur maka kita akan ubah menjadi COD seperti ini. Oke, lalu untuk purchase-nya ini kita isi dengan BKM 12 strip 1 ini. Ya. Tanggalnya di sini adalah tanggal 5. Oke, tanggal 5 Desember. Oke, tanggal 5 Desember tahun 2018 ya seperti ini oke lalu di sini kita akan masukkan nilai returnya di sini ada dua unit untuk Samsung Galaxy Fame ya oke perbedaan antara pembelian kredit dengan retur pembelian di sini jika retur maka kita gunakan tanda min di depan oke ada retur dua unit untuk Samsung Galaxy Fame berarti min dua oke untuk Samsung Galaxy Fame berarti yang ini Oke dengan nilai retur atau harga retur di sini 500.000. Oke sudah otomatis terisi. Kemudian yang kedua adalah dua unit atau min 2 untuk Samsung Galaxy V. Oke, dengan e, nilai retur adalah 600.000 per unit seperti ini. Oke, jika sudah perhatikan untuk total amount itu min 2.420 karena retur maka di sini min sudah sesuai dengan total di sini 2.420.000. Jika sudah seperti ini maka ini bisa kita rekod record atau kita simpan. Oke, selanjutnya setelah kita record maka langkah selanjutnya adalah kita akan coba register retur ini. Oke di sini kita rubah tanggalnya ke tahun 2018 ya. Ya seperti ini. Kita masuk ke return debit. Oke perhatikan inilah nilai retur yang barusan kita input. Oke kita akan kembalikan atau apply to purchase ini. Oke untuk ID-nya kita masih tetap masukkan untuk yang BM ini. Kita masukkan ke sini. Lalu tanggalnya adalah tanggal 5 Desember. Ya tahun 2018. Ya, seperti ini. Oke, yang kita retur adalah e, atas pembelian tanggal 5 Desember. Berarti yang ini yang akan kita klik untuk Mon update-nya. Klik di sini. Oke, lalu kita tap ke bawah. Oke, sehingga out of balance-nya 0. Oke, kalau juga jika sudah seperti ini kita record. Oke, seperti itu cara mencatat jika adanya transaksi retur pembelian. Oke, kita lanjut untuk dokumen e, transaksi nomor 7. Untuk dokumen transaksi nomor 7 di sini ada voucher kas kecil adalah untuk membayar tagihan rekening listrik bulan November. Oke, di sini ada pengeluaran kas kecil karena buktinya adalah voucher kas kecil. Oke, untuk menginput adanya pengeluaran kas kecil untuk pembayaran tagihan rekening listrik bulan November, kita masuk ke tab menu banking, lalu kita masuk ke spend money. Oke, pastikan di sini pay from akunnya adalah Petty Cash. Lalu kita masukkan nomornya di sini. Ada kita gunakan bisa VKK 12 strip 3 ini kita masukkan ke sini. Kemudian tanggalnya di sini adalah tanggal 7 Desember. Oke, tanggal 7 Desember 2018. Oke, seperti ini. Dengan jumlah yang kita keluarkan di sini adalah 750.000. Ya, seperti ini. Oke, lalu memonya bisa kita isikan untuk ini keterangannya adalah tagihan rekening listrik bulan November ya. Oke, karena di sini adalah yang kita bayar bulan November, berarti kita membayar hutang beban di sini. Nah, oh, akun untuk mencatat uh, tagihan rekening listrik bulan November atau akun yang akan kita gunakan adalah hutang beban. Di sini kita gunakan nama akun adalah uh, Accurate Expense. Oke, hutang beban atau hutang biaya ini. Kalau sudah kita use, oke, okay, jumlahnya sudah 750. Kalau sudah seperti ini, kita record. Ya, kita lanjut untuk dokumen transaksi nomor 8. Oke, di sini masih ada voucher kas kecil Voucher kas kecil ya, masih dengan voucher kas kecil. Masih sama masuk bank. Banking Rosman Money. Oke, pastikan di PT Cash. Lalu nomor ceknya di sini kita may, bisa masukkan untuk yang FHK 12 4 ini. Lalu tanggalnya di sini adalah tanggal 8 Desember ya jumlah yang kita keluarkan di sini adalah tanggal 8 itu 475 Oke kita tap memonya sendiri bisa kita isikan untuk tagihan rekening PAM bulan November Oke sekali lagi ini adalah yang kita bayar adalah untuk bulan November berarti hutang biaya di sini ya Oke akun yang kita gunakan masih sama Equate expense berarti ya Oke yang ini berarti use Oke kita enter pastikan out of bilanya 0 kalau sudah kita record Oke lanjut ke transaksi nomor 9 Baik di sini ada faktur dan kopnya di sini adalah PT Sejahtera berarti di sini adalah transaksi pembelian ah, penjualan secara kredit. Oke, bagaimana cara menginput transaksi penjualan secara kredit ke dalam Mayap? Caranya adalah karena penjualan kita masuk ke menu sales lalu enter sales. Oke, di sini kita jual kepada toko serasi kita panggil customer atas nama toko serasi berarti yang ini use lalu terminnya masih seperti ini biarkan saja invoice nya kita ambil dari nomor fakturnya ini fpj12-2 kita masukkan lalu tanggalnya adalah tanggal 9 Desember ya, ya tanggal 9 Desember 2018 Ya, lalu kita masukkan nilai penjualan sini ada 8 unit untuk Samsung Galaxy Film Oke, 8 unit untuk Samsung Galaxy V berarti yang ini dengan nilai penjualan adalah 800.000. Oke, kemudian 8 unit untuk Samsung Galaxy V. Oke, use ya dengan harga penjualan di sini adalah 900.000. Oke, lalu tab ke bawah. Perhatikan di sini ada beban angkut sebesar 150.000. Oke, kita masukkan ke kolom frek di sini. 150.000. Kita tap sehingga total mon adalah 15.110.000. Ini sudah sesuai dengan dokumen. Oke, baik. Jika sudah seperti ini kita bisa record. Ya, lanjut ke transaksi nomor 10. Oke, di sini ada bukti pengeluaran kas, ya. Dimana untuk bukti pengeluaran kas di sini ini keterangannya adalah untuk pelunasan faktur. Jika pelunasan faktur berarti kita menerima, uh, sorry, bukti pengeluaran kas keterangannya di sini ada pelunasan faktur berarti kita mengeluarkan kas untuk membayar hutang dagang nah jika kita mengeluarkan kas untuk membayar hutang dagang maka kita bisa masuk ke menu purchase lalu kita masuk ke pay bill oke kita masuk di sini kita bayar kepada PT Dian Persada kita panggil ya ini untuk suppliernya Kemudian ceknya ini kita bisa ambil dari nomor ini BKK 12 strip 1. Kita masukkan ke sini. Lalu tanggalnya di sini tanggal 9 ya. Tanggal 9 Desember 2018. Nah, seperti ini. Jumlah yang kita keluarkan di sini adalah 32 juta. Oke, 32 juta 340.000. Oke, kita tap ke bawah. Perhatikan di sini ada diskon 660.000 otomatis di sini sudah terisi untuk diskonnya dengan nilai piutang nilai hutang kita 33 juta ya kepada Dian Persada sudah sesuai dengan dokumen di sini. Jika sudah, maka kita akan klik di mount to apply. Ya, di sini lalu kita tap ke bawah untuk off, uh, supaya out of bill-nya ini nol. Oke, jika sudah nol seperti ini kita record. Ya, print letter itu untuk transaksi nomor 10. Oke, kita lanjutkan untuk transaksi nomor 11. Oke, di sini ada nota kontan ya. Ada nota kontan, kopnya perusahaan Sejahtera. Berarti di sini ada transaksi penjualan secara tunai, seperti itu. Oke, jika ada transaksi penjualan secara tunai, di sini kita masuk ke menu sales atau tab sales, lalu enter sales. Oke, kita jual di sini karena kontan berarti berjual kepada non customer, bukan e, customer. Berarti kita di sini masukkan ke dalam penjualan tunai. Oke, kita use. Lalu selanjutnya untuk terminya karena di sini e, penjualan tunai berarti kita aktifkan yang COD. Oke, kita masukkan invoice-nya di sini NK12 e, Trip1, kita masukkan ke sini. Ya, lalu tanggalnya di sini adalah tanggal 9 Desember. Oke, masih 9 Desember. Kita masukkan nilai penjualannya. Ada 6 unit, oke. Untuk Samsung Galaxy Fame. Ya, yang ini dengan nilai penjualan di sini adalah Rp800.000. Oke, di sini ada diskon 2%. Ya, kita masukkan diskonnya 2%. Ya, seperti ini. Oke, lalu tab ke kanan. Lalu kita masukkan lagi untuk 10 unit di sini untuk Samsung Galaxy ya untuk Samsung Galaxy V ya ya yang ini berarti oke dengan nilai penjualan di sini 900 ribu oke ini pun ada diskon 2 ya, ada diskon 2 berarti kita masukkan diskonnya 2 di sini oke kita tap lalu di sini ada jasa pengiriman ada beban angkut di sini kita masukkan di kolom freight sebesar 135 ribu tetap ke bawah. Perhatikan total amount di sini sudah sesuai dengan yang ada di dokumen yang ada di dokumen. 15 juta 11.400 rupiah. Oke, jika sudah seperti ini, perhatikan karena ini penjualan tunai, maka kolom P today ini isikan sejumlah yang ada di total amount ini, yaitu 15 juta 11.400 rupiah. Oke, kita tap ke bawah sehingga balance Juna nol, artinya jika ada penjualan tunai maka otomatis balance nya nol artinya tidak ada piutang di sini karena sudah dibayar, uh, tidak ada piutang. Sorry, ya, karena sudah dibayar langsung uh, sejumlah yang total pem, uh, penjualan ini. Oke, jika sudah seperti ini kita bisa rekam. Oke, lanjut ke transaksi nomor 12. Oke, di sini ada bukti pengeluaran kas. dimana untuk pengeluaran kas di sini? Oke, uh, keterangannya adalah pengisian kembali dana kas kecil. Oke, jika perusahaan mengeluarkan kas bukan untuk membayar hutang dagang, maka kita masuk ke menu Banking, lalu kita masuk ke Spend Money. Oke, di sini perhatikan karena kita e, mengeluarkan cash in bank untuk mengisi dana kas kecil, maka untuk pay from akunya ini kita ganti jadi cash in bank. Ya, use. Lalu di sini kita masukkan nomornya, ya, di sini untuk bukti pengeluarannya BKK, ya BKK strip e, BKK 12 strip 2, kita masukkan ke sini tanggalnya adalah tanggal 10 Desember. Ya, 2018 jumlah yang kita keluarkan di sini adalah 2.475.000. Ya, kita tap ke bawah keterangannya di sini atau memonya kita bisa isikan untuk pengisian dana kas kecil. Ya, di sini akun yang kita gunakan karena yang kita isi dana kas kecil, maka untuk akunnya di sini adalah Petty Cash. Oke, sejumlah Ribu. Oke, jika sudah seperti ini langsung kita rekor Oke, lanjut ke transaksi selanjutnya dokumen nomor 13. Oke, di sini ada bukti penerimaan kas. Ada bukti penerimaan kas. Ternyata untuk penjualan tunai satu-satunya kendaraan atau vehicle yang dimiliki oleh perusahaan. Oke, ini pun sama jika penerimaan bukan dari penerimaan piutang atau pelunasan piutang, piutang atau dari penjualan tunai, maka kita bisa masuk ke menu banking ya, masih ke banking lalu kita masuk ke receive money. Oke, pastikan di sini yang kita gunakan untuk menerima adalah cash in bank. Ya, kemudian selanjutnya kita masukkan nomor penerimaannya BKM 12 strip 2. Ya, seperti ini. Lalu kemudian tanggalnya ada tanggal 11 Desember tahunnya 2018. Oke, di sini untuk payrollnya karena kita terima bukan dari eh uh, apa bukan dari pelanggan artinya kita bisa gunakan untuk penjualan tunai nih. Ya, penerimaan dari penjualan tunai atas satu-satunya kendaraan. Oke, okay, use card. Oke. Okay. Lalu di sini jumlah yang kita terima adalah 49 juta. 49 juta. Oke, okay, perhatikan di sini. Untuk mengetahui berapa nilai uh, nilai dari uh, kendaraan yang kita jual, maka kita lihat daftar saldonya. Ya, kita lihat daftar saldo berapa nilai vehicle yang kita jual itu. Ternyata di sini untuk vehicle sendiri, oke okay, kode 1 ya, untuk vehicle sendiri ya ini berarti. Untuk vehicle sendiri, ini memiliki saldo 96 juta. Oke, kita masukkan akunya Nilai dari kendaraan sendiri ternyata yang kita jual itu adalah 96 juta vehicle at cost. Okay. 96 juta. Kemudian, di sini pun ada akumulasi atau nilai penyusutan dari kendaraan yang kita jual. Itu sebesar 38 juta. Nilai penyusutan dari kendaraan yang kita jual itu adalah 38 juta. Maka kita masukkan di sini untuk penyusutannya uh, atas kendaraan yang kita jual, uh, ya, ini akumulasi, depreciation voucher. Oke, karena penyusutan otomatis mengur mengurangi nilai uh, kendaraan, maka kita gunakan tanda minus min 38 juta. Oke. Oke, saya jelaskan sebentar. Dari kendaraan yang kita jual dengan harga 49 juta ini, kita, ternyata uh, nilai uh, nilai dari kendaraan yang kita jual itu saldonya atau nilai dari barang yang kita jual itu adalah 96 juta. Lalu ternyata dari nilai kendaraan ini ada penyusutan tahun ini yaitu sebesar 38 juta Sehingga untuk mengetahui apakah kendaraan yang kita jual ini mengalami kerugian atau keuntungan, maka kita akan coba masukkan untuk akun uh, untung atau kerugian atau keuntungan atau kerugian dari penjualan atas barang yang kita jual. Ya. Keuntungan atau kerugian atas uh, kendaraan atau uh, atau kendaraan yang kita jual ya, seperti itu ya, sales Oke, okay, kita lihat ini ternyata ada minus 9 juta. Artinya dari nilai kendaraan yang kita miliki dikurangi dengan nilai penyusutan, kemudian kita jual dengan harga 49 juta, ternyata kita mengalami kerugian 9 juta. Oke, seperti itu ya. Jadi kita rugi 9 juta. Harusnya kalau kita hitung di sini 96 juta dikurangi nilai penyusutan 38 juta, ini kendaraan kita kan berarti nilainya sekitar 58 juta. Dari 58 juta nilai kendaraan ternyata hanya dijual 49 juta, berarti kita rugi di sini adalah 9 juta. Oke, kira-kira seperti itu penjelasannya. Oke, kalau sudah seperti ini kita record Ya. Lalu selanjutnya kita masuk dokumen transaksi uh, nomor berapa tadi? Ya, nomor 13 ya. Ya, sekarang kita masuk ke nomor 14. Oke, ada bukti penerimaan kas untuk dokumen nomor 14 di sini bukti penerimaan kas dari pelunasan faktur. Nah, karena kita yang kita terima dari pelunasan faktur, berarti kita terima dari adanya pelunasan piutang. Berarti kita masuk ke menu sales, lalu receive payment. Oke, kita panggil customernya di sini kita terima dari toko serasi. Berarti yang ini. Oke, selanjutnya kita masukkan nomor penerimaannya, bukti penerimaannya ini BKN. Ya, kita masukkan ke sini. Kemudian tanggalnya di sini adalah tanggal 12 Desember tahun 2000 sorry, 12 Desember tahun 2018. Ya, seperti ini. Jumlah yang kita terima di sini adalah 16.500. Oke. Di sini kita melunasi atau kita nerima uang dari pelunasan faktur tanggal 25. Berarti yang kita terima adalah pelunasan faktur yang tanggal 25 ini. Oke, kalau sudah seperti ini kita klik atau di amount, di kolom amount yang atas ini. Ya. Oke, kalau sudah kita tap ke bawah supaya out of bill nya nol. Oke, kalau sudah seperti ini baru kita rekod. Oke, lanjut ke transaksi nomor 15. Oke, untuk dokumen transaksi nomor 15 ini ada bukti pengeluaran kas di sini untuk pembayaran PPN masa bulan November dan uang PPH karyawan. Yang kita keluarkan di sini adalah 4.625.000. Oke, karena yang kita keluarkan bukan untuk membayar hutang dagang, maka kita masuk ke menu banking, lalu kita masuk spend money pastikan di sini karena kita mengeluarkan kas itu dengan menggunakan cash in bank maka kita pastikan di sini cash in bank use Jadi kita masukkan nomornya dulu BKK 12 strip 3 kita masukkan ke sini lalu tanggalnya adalah tanggal 13 Desember 2018 jumlah yang kita keluarkan ini adalah 4.625.000 4.625.000 oke memonya ini kita bisa isikan untuk pembayaran PPN dan PPh karyawan. Kita letakkan di sini. Oke, di sini perhatikan, untuk 4.625 ini terdiri dari PPN keluaran sebesar 8 juta. Oke, berarti kita panggil untuk PPN keluaran atau VAT out ya. PPN keluaran berarti kode 2 ya. Value edit tax out berarti yang ini. Oke, nilainya adalah 8.500 8 juta 500. 8 ,500 Oke lalu yang kedua ini ada PPN Income. Jadi untuk mengetahui berapa nilai PPN bulan November itu adalah PPN keluaran dikurangi dengan PPN masukan. Oke seperti itu kita masukkan untuk PPN uh, Income-nya atau Value Edit Tax In kode satu berarti yang mana uh, kode satu Value Edit Tax In oke yang ini use nilainya di sini adalah karena mengurangi nilai PPN keluaran maka kita gunakan min 4 juta min 4 juta ya seperti ini lalu kemudian di sini ada utang PPH karyawan sebesar 125 ribu kita masukkan PPH karyawan itu adalah income tax expense berarti yang ini eh sorry income tax payable karena hutang ya oke okay, use ini sebesar 125 ribu sehingga di sini perhatikan untuk out of balance-nya 0. Berarti sudah benar yang kita masukkan. Jadi sekali lagi saya ulangi bahwa untuk mengetahui berapa nilai PPN masa bulan November, maka untuk mengetahui berapa nilai PPN-nya adalah PPN keluaran dikurangi PPN masukan, ya. Seperti itu. Jadi 4.500, 4.500 ditambah dengan utang PPN karyawan 125 125.000 sehingga nilai yang kita keluarkan adalah 4, seperti itu ya jadi kalau sudah seperti ini kita rekod ya oke saya rasa sementara sampai di dokumen nomor 15 dulu kita lanjutkan untuk dokumen selanjutnya pada pertemuan uh, berikutnya baik terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh